Berikut acaranya, BNSM, paduan suara, drama Natal, candlelight, tartan SM, dan gerak dan lagu. Dalam rangkaian Natal ini, kita akan melakukan bakti sosial untuk diberikan kepada teman-teman Sekolah Minggu HKBP Sidungas Julu dan HKBP Sidungas Rabean di daerah Pahae. Selain itu, ada juga Christmas Carol yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, 1 Desember 2024, jam 9.00 sampai selesai. Mari teman-teman, kita rayakan Natal Sekolah Minggu dengan penuh sukacita dan hati yang gembira untuk menyambut kelahiran Yesus Kristus. Sampai jumpa dan Tuhan memberkati. Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Tidak terasa ya, sebentar lagi kita akan bersama-sama merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Layaknya Tuhan telah berfirman di 1 Yohanes 3 ayat 18, "Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran." Pada Natal ini, kami akan merayakan sukacita Natal bersama opa oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan. Melalui ayat tersebut, kami ingin menolong opa oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan untuk mendapatkan kebutuhan yang lebih layak, lebih nyaman melalui diadakannya charity. Adapun barang-barang yang akan kami berikan untuk opa oma di Panti Jompo ialah minyak kayu putih, handuk, kaos kaki, susu lansia, dan kebutuhan pokok lainnya. Lalu untuk teman-teman di panti asuhan ialah buku, alat tulis, botol minum atau tumbler, susu UHT, dan kebutuhan pokok lainnya. Kami pun sangat terbuka dan senang apabila jemaat mau turut membantu kegiatan ini. Oleh karena itu, kami juga mengajak jemaat semua untuk hadir di ibadah Natal Remaja dan Naposo tanggal 21 Desember 2024 nanti. Mari jemaat, kita sama-sama hadir dan merayakan Natal. Sampai bertemu, Tuhan Yesus memberkati. Cek satu. Cek, cek sa, cek sa. Cek, cek. Cek satu. Cek sound, cek sound. Jangan terlalu low ini. Jangan terlalu low. Cek. Cek satu. Berikut acaranya, band SM, paduan suara, drama Natal, candlelight, karakter SM, dan gerak dan lagu. Dalam rangkaian Natal ini, kita akan melakukan bakti sosial untuk kegiatan kepada teman-teman, Sekolah Minggu HKBP Sibunga Sijulu dan HKBP Sibunga Srobean di daerah Pahae. Selain itu, ada juga Christmas Carol yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, 1 Desember 2024, jam 9.00 sampai selesai. Mari teman-teman, kita rayakan Natal Sekolah Minggu dengan penuh sukacita dan hati yang gembira untuk menyambut kelahiran Yesus Kristus. Sampai jumpa dan Tuhan memberkati. Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Tidak terasa ya, sebentar lagi kita akan bersama-sama merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Layaknya Tuhan telah berfirman di 1 Yohanes 3 ayat 18, "Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran." Pada Natal ini, kami akan merayakan sukacita Natal bersama opa oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan. Melalui ayat tersebut, kami ingin menolong opa oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan untuk mendapatkan kebutuhan yang lebih layak, lebih nyaman melalui diadakannya charity. Adapun barang-barang yang akan kami berikan untuk opa oma di Panti Jompo ialah minyak kayu putih, handuk, kaos kaki, susu lansia, dan kebutuhan pokok lainnya. Lalu untuk teman-teman di panti asuhan ialah buku, alat tulis, botol minum atau tumbler, susu UHT, dan kebutuhan pokok lainnya. Kami pun sangat terbuka dan senang apabila jemaat mau turut membantu kegiatan ini. Oleh karena itu, kami juga mengajak jemaat semua untuk hadir di ibadah Natal Remaja dan Naposo tanggal 21 Desember 2024 nanti. Mari jemaat, kita sama-sama hadir dan merayakan Natal. Sampai bertemu, Tuhan Yesus memberkati. Salam teman-teman, adik-adik, kakak, dan abang sekolah minggu. Salam teman-teman, salam teman-teman, adik-adik, kakak, dan abang sekolah minggu. Kita akan merayakan Natal yang akan dilaksanakan hari Sabtu, 14 Desember 2024, jam 4 sore sampai selesai. Berikut acaranya, band SM, paduan suara, drama Natal, candlelight, tortor SM, dan gerak dan lagu. Dalam rangkaian Natal ini, kita akan melakukan bakti sosial untuk diberikan kepada teman-teman sekolah minggu HKBP Siungas Julu dan HKBP Siungas Robean di daerah Pahae. Selain itu, ada juga Christmas Carol Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan. Tidak terasa ya, sebentar lagi kita akan bersama-sama merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Layaknya Tuhan telah berfirman di 1 Yohanes 3 ayat 18, "Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran." Pada Natal ini, kami akan merayakan sukacita Natal bersama opa oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan. Melalui ayat tersebut, kami ingin menolong opa oma dari Panti Jompo dan teman-teman dari Panti Asuhan untuk mendapatkan kebutuhan yang lebih layak, lebih nyaman melalui diadakannya charity. Adapun barang-barang yang akan kami berikan untuk opa oma di Panti Jompo ialah minyak kayu putih, handuk, kaos kaki, susu lansia, dan kebutuhan pokok lainnya. Lalu untuk teman-teman di panti asuhan ialah buku, alat tulis, botol minum atau tumbler, susu UHT, dan kebutuhan pokok lainnya. Kami pun sangat terbuka dan senang apabila jemaat mau turut membantu kegiatan ini. Mari kita bernyanyi. Saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus, hari ini kita dihantarkan oleh Tuhan memasuki Minggu Advent kedua. Minggu kedua Advent memberi kita kesempatan untuk mempersiapkan hati kita dalam penantian yang setia untuk merayakan kelahiran Yesus dan menyiapkan diri kita untuk kedatangan-Nya kembali. Pada Minggu Advent kedua ini, kita dibimbing oleh Tuhan dengan pemaknaan akan kasih. Firman Tuhan pada Minggu Advent kedua ini menitikberatkan perenungannya akan pemahaman kasih Allah kepada manusia, yaitu kasih yang sempurna, kasih tanpa syarat, kasih yang memerdekakan. Maka, sebagai wujud iman kita kepada Allah, selayaknyalah kita juga saling mengasihi, seperti Allah telah terlebih dahulu mengasihi kita. 1 Yohanes 4 ayat 10 sampai ayat 11. Inilah kasih itu. Bukan kita yang telah mengasihi Allah, tetapi Allah yang telah mengasihi kita dan yang telah mengutus Anak-Nya sebagai pendamaian bagi dosa-dosa kita. Saudara-saudaraku yang kekasih, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi. Kita akan menyalakan lilin Advent kedua, yaitu lilin yang melambangkan kasih Allah kepada manusia, untuk mengingatkan kita bahwa kita juga harus saling mengasihi. Mari kita dengarkan firman pembacaan untuk masa Advent. Yesaya 40 ayat 1 sampai 2. Hiburkanlah, hiburkanlah umat-Ku, demikian firman Allahmu. Tenangkanlah hati Yerusalem dan serukanlah kepadanya bahwa perhambaannya sudah berakhir, bahwa kesalahannya telah diampuni. Sebab ia telah menerima hukuman dari tangan Tuhan dua kali lipat karena segala dosanya. Yesaya 40 ayat 3 sampai 4. Ada suara yang berseru-seru, "Persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Luruskanlah di padang belantara jalan raya bagi Allah kita. Setiap lembah harus ditutup, dan setiap gunung dan bukit diratakan. Tanah yang berbukit-bukit harus menjadi tanah yang rata, dan tanah yang berlekuk-lekuk menjadi dataran. Yesaya 40 ayat 5 dan 9. Maka kemuliaan Tuhan akan dinyatakan dan seluruh umat manusia akan melihatnya bersama-sama. Sungguh, Tuhan sendiri telah mengatakannya. Hai Sion, pembawa kabar baik, naiklah ke atas gunung yang tinggi. Hai Yerusalem, pembawa kabar baik, nyaringkanlah suaramu kuat-kuat, nyaringkanlah suaramu, jangan takut. Katakanlah kepada kota-kota Yehuda, "Lihat, itu Allahmu." Yesaya 40 ayat 10 dan 11. Lihat, itu Tuhan Allah. Ia datang dengan kekuatan, dan dengan tangan-Nya Ia berkuasa. Lihat, mereka yang menjadi upah jerih payah-Nya ada bersama-sama Dia, dan mereka yang diperoleh-Nya berjalan di hadapan-Nya. Seperti seorang gembala yang menggembalakan kawanan ternaknya dan menghimpunkannya dengan tangannya. Anak-anak domba dipangkunya, induk-induk domba dituntunnya dengan hati-hati. Yohanes 3 ayat 16 sampai 17. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Sebab Allah mengutus Anak-Nya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh Dia. 1 Yohanes 4 ayat 7 sampai 8. Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah, dan setiap yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah, sebab Allah adalah kasih. Kita bernyanyi. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami berterima kasih karena Engkau begitu mengasihi kami dan telah setia melakukan apa yang telah Engkau janjikan sejak lama ketika Engkau mengutus Putra-Mu ke bumi, agar kami dapat memperoleh kesempatan untuk menjadi bagian dari keluarga-Mu. Biarkan janji kedatangan-Mu yang kedua kali mengilhami kami untuk hidup dengan harapan dan tujuan. Saat kami menunggu rencana-Mu terwujud, berikanlah kami kesabaran yang kami butuhkan. Ingatkan kami selalu tentang kasih setia-Mu kepada kami, agar kami juga selalu setia kepada-Mu sampai akhir hidup kami. Ajar kami juga untuk menyebarkan kasih yang daripada Tuhan di mana pun kami berada. Amin. Masuk ma hita tu parmingguonta di Minggu Advent paduahon. Horas ma di amanami, inanami, alumni Cipaganti, NHKBP Cipaganti, na rap marsaor hita di bagas joronta. Martangiang na hohom ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 588. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ida ma, hatop do ahu ro. Tiop ma na di ho nuaeng, asa unang adong na mambuat tumpalmi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala dipabotohon Ho tu hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na laho salpu sogot langit dohot tano. Alai na hot do anggo hatam ro di saleleng-lelengna. Angkup ni i ingkon patar do sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumanmi. Sai asi ma roham di hami, pahot ma rohanami marhaporseaon di hatam, marhitehite Tondi Parbadia. Padungo ma hami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami paimahon Ho, jala asa dapot hami hangoluan na so ra suda. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di bagasan minggunta on, i ma patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, jala Amanami, hujou hami do goarMu na badia, ala na targogot hami marningot dosanami, sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi rohaM di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho, o Tondi Porbadia, pangapul di na marsak roha. Pamalum ma saluhutna na bernit binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni rohaM. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami, Ho ale Debata, Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do pangkaholongion ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tabege ma hata ni Debata turpuk di minggunta sadari on, Minggu Advent paduahon, na nienet sian Johannes 1, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 28, songon on ma tarsurat disi. Kristus birubiru ni Debata. Disuru angka Jahudi sian huta Jerusalem ma angka malim dohot halak Lepi manungkun si Johannes: Ai ise do ho? Gabe on ma dihatindangkon. Ai diparhatopot do, ndang diporso, didok do: Ndang ahu Kristus i. Gabe disungkun nasida ma ibana: Antong ise do ho? Si Elia do ulaning? Jadi didok ma: Ndang i ahu. Panurirang i do ho? Dung i dialusi ma: Ndang. Dung i ninna nasida ma mandok ibana: Antong ise do ho? Asa alusan hami angka na marsuru hami. Aha do dohononnami taringot tu ho? Dung i ninna ma: Soara ni na manjoujou di halongonan do ahu. Patigor hamu ma dalan ni Tuhan, songon naung nidok ni panurirang Jesaya. Sian Parise do angka na sinuru i. Jadi didok nasida ma manungkun ibana: Boasa mandidihon ho, so manang Kristus ho, manang si Elia, manang panurirang i? Gabe didok si Johannes ma mangalusi nasida: Ia ahu aek do hudidihon, alai nunga jongjong di tongatongamuna Ibana, na so tinandamuna i. Ibana do i na ro sian pudingku, na hurang tama do ahu mangkarhari tali ni sipatuna. Di Betania do i masa, di ipar ni aek Jordan, ai disi do mandidihon si Johannes. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma koor Ina Kamis. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajalo Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma koor paduan suara Sekoci, dung i marudut ma tu alumni NHKBP Cipaganti. Koor Paduan Suara Alumni NHKBP Cipaganti. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Amang inang jemaat yang dikasihi Tuhan, baik yang ada di gereja maupun yang mengikuti ibadah di live streaming, baik di YouTube maupun di Facebook. Kami akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita untuk minggu ini. Yang pertama, nama minggu. Minggu ini adalah minggu Advent yang kedua, dengan topik Pauli hamu dalan ni Jahowa, persiapkan jalan untuk Tuhan. Nomor 3, persembahan. A, Minggu, 8 Desember 2024. Pada hari ini, Minggu, 8 Desember 2024, kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan satu amplop khusus yang berwarna merah untuk mendukung dana Natal dan Tahun Baru. Nomor 4, kunjungan gerejawi. Pada hari ini, Minggu, 8 Desember 2024, dalam ibadah pukul 10 hari ini, kita menerima kunjungan dari Paduan Suara Alumni NHKBP Bandung Sektor Cipaganti. Mereka akan melakukan pelayanan dengan menaikkan lagu pujian bagi Tuhan dalam bentuk paduan suara dan juga menjadi petugas untuk pemain musik dan song leader. Saya mewakili dari HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat datang, Amang Inang, alumni NHKBP Sektor Cipaganti. Kami mengucapkan terima kasih untuk pelayanan yang sudah disampaikan pada hari ini dalam pujian yang sungguh luar biasa. Kiranya semua pelayanan dan pujian yang kita sampaikan itu hanya untuk kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Sekali lagi, terima kasih dan selamat beribadah di HKBP Bandung Reformanda. Nomor 5, berita anak lahir. Pada hari Jumat, 6 Desember 2024, di Rumah Sakit Brawijaya Saharjo, Jakarta, telah lahir seorang anak laki-laki, anak pertama dari keluarga J. T. Nababan, Inang M. boru Sirait. Alamat Jalan Haji Yasin 3, nomor 78, masuk sektor 6, Cipaganti. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Nomor 6, Natal Parhalado Resort Bandung Tengah. Pada hari Kamis, 12 Desember 2024, pukul 17.30 WIB, bertempat di Gereja HKBP Bandung Reformanda, Jalan Sumedang nomor 2, akan diadakan Natal Parhalado Resort Bandung Tengah. Seluruh parhalado Resort Bandung Tengah dan parhalado yang pensiun beserta pasangannya diundang untuk menghadiri. Warta jemaat ini sebagai undangan yang resmi. Keenam, pemberitahuan latihan koor gabungan untuk Natal 25 Desember. Minggu depan, hari Minggu, 15 Desember 2024, dan juga Minggu, 22 Desember 2024, setelah ibadah pagi pukul 7.30 dan setelah ibadah siang pukul 10, akan diadakan latihan koor gabungan untuk persiapan perayaan Natal tanggal 25 Desember 2024. Seluruh jemaat diharapkan untuk mengikuti latihan koor gabungan tersebut. Nomor 8, berita Badan Pembangunan Gereja. Badan Pembangunan Gereja merencanakan untuk menambah jumlah layar LED di gereja kita untuk menunjang pelayanan di gereja. Jadi saat ini hanya ada tiga layar televisi. Jadi karena akan Natal, maka akan diadakan penambahan, Amang Inang, untuk di luar dan juga di selasar samping. Untuk itu, Badan Pembangunan Gereja mengharapkan dukungan dari kita semua, baik berupa dana maupun doa, supaya ketika Natal nanti, layar LED untuk tambahan tersebut sudah bisa terpasang. Berita Dewan Koinonia yang A, gladi bersih Natal Sekolah Minggu. Pada hari ini, Minggu, 8 Desember 2024, pukul 12.30 atau setelah ibadah ini, bertempat di gereja ini akan dilaksanakan gladi bersih Natal sekolah minggu. Seluruh anak sekolah minggu diwajibkan untuk mengikutinya. Untuk acara yang lain, untuk sekolah minggu bisa kita baca. Kemudian yang C, Natal gabungan seksi ama, seksi perempuan, dan seksi lansia. Pada hari Kamis, 19 Desember 2024, pukul 17, bertempat di gereja, akan dilaksanakan perayaan Natal gabungan seksi ama, perempuan, dan lansia. Tetapi sebelum acara tersebut akan diadakan rangkaian pra acara Natalnya. Yang pertama adalah bakti sosial Natal. Pada hari Minggu dan Senin, 8 sampai 9 Desember, akan diadakan bakti sosial ke rumah singgah kasih penderita kanker dan juga akan mengunjungi beberapa jemaat di HKBP Bandung Reformanda. Yang ke-10, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Kamis, 26 Desember 2024, pada ibadah pukul 10, dalam rangka ibadah Natal kedua, akan dilayangkan Sakramen Baptisan Kudus. Bagi jemaat yang ingin mendaftarkan anak-anaknya yang akan dibaptis, dapat mendaftar ke sekretariat gereja pada jam kerja dengan membawa formulir pendaftaran dan juga syarat-syarat yang diperlukan. Kemudian ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP dan juga jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 2 sampai 8 Desember 2024. Dalam database kita ada tercantum 17 orang yang berulang tahun. Mungkin ada yang ikut beribadah pada siang ini, kami mohon untuk bisa bangkit berdiri jika ada. Ya, terima kasih. Tetap berdiri, Inang. Sebagai hadiah untuk ulang tahun, bagi yang berulang tahun mungkin juga mengikuti ibadah di rumah, kami bacakan firman Tuhan untuk yang berulang tahun terambil dari Amsal 3 ayat 1 sampai 2. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkan kepadamu. Ale anaha, sai unang halupahon poda na sian ahu, sai diradoti roham ma angka tonangku, ai tambaan i do di ho ganjang ni umur, ari-ari dohot taon na di ngolum dohot dame. Selamat ulang tahun, Inang, Amang. Semoga panjang umur, sehat selalu, Tuhan memberkati. Silakan. Yang terakhir, berita keuangan. Dalam minggu ini, gereja kita menerima total penerimaan sebesar Rp42.584.000 dengan pembagian untuk huria 17.083.250, untuk sentralisasi Rp13.321.550, dan untuk pembangunan Rp12.179.200. Berita tambahan, ada ralat revisi warta jemaat Minggu 1 Desember kemarin. Posting nomor 7 dan 8, pilihan tahun. Tertulis Nyonya A.P. Panjaitan boru Manurung, pilihan tahun 2024, itu seharusnya adalah Devita Silitonga tahun 2024. Kemudian saldo akhir warta tertulis minggu lalu 207.477.846, seharusnya 171.830.044 rupiah. Demikian warta jemaat yang bisa kami sampaikan. Jika ada kesalahan ataupun ralat untuk penulisannya dan nama atau angka, kami bisa meralatnya dan silakan dihubungi bendahara huria atau sekretaris huria. Demikian warta jemaat kita, Amang Inang. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Hata ni Debata di Minggu Advent na paduahon, sian Jesaya 40 ayat 1 sahat tu ayat 5, hujaha hami annon bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Tatangihon ma saluhutna, on ma hata ni Tuhanta. Apuli, apuli hamu bangsongki, ninna Debatamuna. Hata apul-apul ma dok hamu tu roha ni isi ni Jerusalem. Jala jouhon hamu ma tu nasida. Nunga marujung parungkilonna, ai nunga salese dosana i. Ai nunga dijalo sian tangan ni Jahowa silompit dua singkat ni saluhut dosana. Soara ni na joujou di halongonan, pauli hamu dalan di Jahowa, partigor hamu di adaran dalan balobung di Debatanta. Ingkon gohan do nasa rura, jala parejeton nasa dolok dohot buntulbuntul. Jala gabe na hornop do na marnangkok tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patar ma hamuliaon ni Jahowa, jala sange nasa sibuk marnidasa. Ai pamangan ni Jahowa do mandok. I ma sian bahasa Batakna. Hiburkanlah, hiburkanlah umat-Ku. Demikian firman Allahmu. Tenangkanlah hati Yerusalem dan serukanlah kepadanya bahwa perhambaannya sudah berakhir, bahwa kesalahannya telah diampuni, sebab ia telah menerima hukuman dari tangan Tuhan dua kali lipat karena segala dosanya. Ada suara yang berseru-seru, "Persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Luruskan di padang belantara jalan raya bagi Allah kita. Setiap lembah harus ditutup, dan setiap gunung dan bukit diratakan. Tanah yang berbukit-bukit harus menjadi tanah yang rata, dan tanah yang berlekuk-lekuk menjadi dataran. Maka kemuliaan Tuhan akan dinyatakan dan seluruh umat manusia akan melihatnya bersama-sama. Sungguh, Tuhan sendiri telah mengatakannya. Sungguh, Tuhan sendiri telah mengatakannya." On ma pos ni rohanta i na martuhan i. Bukan manusia biasa, tapi Tuhan sendiri yang telah mengatakannya. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, yang pertama mau kita lihat di peristiwa Advent hari ini, sudah berturut-turut dua kali minggu ini kita menantikan kedatangan Yesus. Dan kita membedakan Advent itu dari Advent 1, Advent 2, Advent 3, sampai dengan ayat di Advent keempat. Molo didok Advent parjolo, didok Advent Natalis ma i. Yang berarti penantian Yesus Kristus yang pertama, di mana puncaknya dirayakan pada perayaan Natal. Advent itu dilakukan tadi 1, 2, 3, dan 4. Semua ini kita yang ada duduk di tempat ini beribadah, mempersiapkan diri. Parade diri do hita nuaeng, amang inang, laho manomunomu haroro ni Sipalua i. Laho manomunomu haroro ni Kristus Jesus i. Natalis, kelahiran Yesus Kristus. Baru kita disuguhkan lagi dengan Advent berikutnya, yaitu Advent eskatologis. Advent eskatologis artinya masa kita semua, waktu kita semua mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan Yesus Kristus yang kedua kalinya, dan itu sering disebut dengan parusia. Kedatangan Yesus yang kedua kalinya. Saudara-saudara, dua ini dibuat dengan sambutan ada lilin menyala. Ternyata lilin ini bukan hanya menyala seperti biasa kita lihat. Lilin ini pun mempunyai makna yang berbeda. Lilin itu ada lilin-lilin Advent melambangkan bahwa Allah itu abadi, tidak berawal, tidak berujung, Dia Alfa, Dia Omega. Itulah Tuhan yang kita percayai. Lilin dinyalakan dalam waktu yang berbeda. Hari ini kita disuguhkan dengan dua lilin. Itu lilin-lilin Advent. Berarti lilin hari ini adalah lilin cinta kasih. Lilin holong ni roha. Nangkin piga halak na pajojorhon i, na mambahen masa-masa Advent i, sude patuduhon holong ni roha ni Debata di hita na nitompana. Bagaimana Tuhan memberikan kita kesetiaan-Nya. Bagaimana cinta Tuhan itu dipersiapkan kepada kita. Lilin cinta kasih hari ini menyala di hadapan kita. Itu pun melambangkan Tuhan berdamai dengan umat manusia. Hamu angka amang inang, molo tabereng lilin on ate. Jadi angka informasi na baru do tabereng di angka dunia maya, di teknologi, televisi, segala macam. Molo adong angka peristiwa, ibaen do tong disi, "Engkau lilin, lilin kecil." Lilin itu lilin perdamaian. Ya. Tingki mate si Benny Laos, ya, calon gubernur ni Maluku Utara, ya, banyak orang yang bersimpati kepada dia. Ketika simpati orang itu, mungkin itu karena kasih. Banyak orang yang berbondong-bondong untuk mendoakan dia. Lambang dari doa mereka ada lilin-lilin yang menyala. Itu adalah lilin-lilin perdamaian. Artinya, nang pe godang angka na masa, alai jongjong do lilin i gabe panondang tu na humaliang. Alfa dan Omega, tidak berawal, tidak berujung. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, na parjolo sahali naeng berengonta ma aha na masa di angka pardalanan ni ngolunta on. Ketika pandemi COVID-19 mulai reda, waktu itu baru kita perhadapkan dengan kehidupan kita. Ketika kita menghadapi bencana besar, ala au tu Aceh, hubereng do angka peninggalan-peninggalan ni tsunami 2004. Ketika bencana besar, ketika kemalangan besar, ketika penyakit juga tidak bisa sembuh, ingat, yang paling kita tunggu-tunggu itu adalah andigan ma sumuang, ada pemulihan dari peristiwa itu. Ada pemulihan dari setiap bencana yang pernah kita lalui, ada pemulihan dari keadaan yang kita jalani, ada pemulihan dari persoalan-persoalan hidup yang terjadi, sehingga kehidupan kita maunya normal kembali. Ndang i? Masa COVID, masa new normal, dohot angka na asing, i sada haputusanna. Molo boi nian, Unang be masa Covid i, stay at home, marminggu pe ingkon online. Aha do online do tahe? I do ate. Mabiar iba tingki on i ate. Sude do hita merasahon i. Masa laho marminggu pe iba tu gareja ndang boi. Sude do hita manangiangkon, sai salpu ma Covid on. Kan i do? Ndang adong ra na so manangiangkon i, sai salpu ma Covid on. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, berharap pemulihan itu terjadi sehingga kita bertahan. Itulah yang diterangkan oleh firman Tuhan hari ini. Apa yang kita dengarkan dari Yesaya 40 ayat 1 sampai 5, kita semua diajak berharap akan ada pemulihan dari Allah terhadap kita semua umat ciptaan-Nya atas setiap kejadian atau peristiwa yang kita alami. Amang inang, adong do persoalanmu? Adong do pergumulanmu? Yakin do ro ho tu bagas joro on, amang inang, sude hita, angka natuatua nami pe ro hita tuson. Mamboan bebanmi do ho tuson. Jala harap do ho sian haporseaonmu mandok, mulak ho kaluar sian pintu an, lepas semua bebanmu. Lepas. Ya. Dia datang, dia udah di pintu. Eda ni si nangkinan pintu i. Si kunci, ya. Las ni roha do diboan. Eda ni NHKBP mantan sian Sekoci, Cipaganti, amang ya. Hubayangkon hamu tingki naposo. Tua aja sudah powerful, apalagi waktu muda. Ya, umur berapa lah orang amang inang sekarang? Udah di atas 60-an. Udah 70-an. Itu lagi ya ada kalian buat jadi regenerasi. Ah, tepuk tangan ma jo tu dakdanak an do na ringkot. Pemulihan. Ada orang melakukan segala sesuatunya supaya terjadi pemulihan. Kelihatannya lebih bagus dan lebih berguna. Dan tidak dinikmati dengan sia-sia, tapi dinikmati dengan berguna, bermakna. Hal itu tampak jelas bila relasi kita dengan Tuhan cukup baik. Ndang mungkin boi hamu marende songon i, amang inang, molo ndang bagak hamu satu dengan yang lain. Tung sajago-jagomuna martak, amang inang, amang, nga i dia partak inang, amang i. Marga aha do amang? Amang Samosir, molo tingki naposo ra ungkebet sian i dope ate amang. Ya. Hah? 73 lagi umurmu amang, aduh. Itu luar biasa talenta yang Tuhan titipkan. Relasi dengan Tuhan. Hubunganku dengan Tuhan. Dia memulihkan saya supaya energik dalam segala masa. Tidak dibuat-buat. Sehingga datang lagi ina Kamis tadi, "Oh Immanuel, datanglah." Ya, persiapan itu nyata hari ini dari kita semua. Kita tujukan satu pandangan kepada bagaimana kita sebagai jemaat, sebagai umat Tuhan, melakukan perkara Tuhan hadir di dalam hati kita. Relasi yang baik adalah ketika kita buat Tuhan itu hadir di dalam diri kita. Hidup tanpa kasih dapat diibaratkan seperti makanan yang mewah, tetapi rasanya hambar. Hidup tanpa kasih, kita ibaratkan itu menjadi makanan yang mewah. Jonok i jolonta sude makanan i, na bodari marnatal do hamu amang inang kan? Hurasa tabo-tabo do siallangonmuna. I do ke? Ya. Alai molo ndang adong mian holong ni Debata, tarallang hita do i. Ndang tarallang hita i. Olo ma i sehera lip service, hanya pelayanan semata. Kasih bisa hambar, kasih bisa tidak bergizi kalau kita tidak menikmati Allah itu hadir di dalam diri kita. Dikatakan dalam sejarah bahwa bangsa itu terbuang di Babel. Umat Israel itu terbuang di Babel bukan hanya 1 tahun, bukan hanya 2 tahun, 70 tahun, amang inang. 70 tahun mereka terbuang budak menjadi hamba bagi bangsa yang besar. Itu terjadi, mereka tertekan. Mereka menderita. Mereka tidak bebas. Alani aha gabe terbuang bangso i tu Babel? Alani dosana. Alani pambahenanna, alani hahuranganna, ndang olo dipaingot di bagasan hata ni Debata. Ndang adong hubungan na denggan, relasi sama Tuhan itu tidak bisa berjalan dengan baik. Boasa hira na so adong be pardalanan ni nasida na mambahen sonang? Alani aha merasa nasida, agu hansit nai, goarna pe santabi gabe hatoban i huta ni halak. Molo gabe hatoban i huta ni halak, ya semua hanya kata yang berkuasa. Ndang boi bebas. Tertekan ma bangso i. Menderita ma bangso i. Dan dikatakan dalam nats ini hampir-hampir putus asa. Hampir-hampir putus asa. Hira na so adong be pangkirimon ni bangso i. Di Jesaya 49 ayat 14 didok, Israel telah mengatakan, "Tuhan telah meninggalkan aku. Tuhan telah melupakan aku." Molo hea do hita mandok i, hurasa alani na ponjontian ma ra angka pergumulanta. Na di ari Rabu i, amang inang, adong do sahalak Kristen sian Chinese. Ndang leleng dope ibana gabe Kristen. Dia bisa menjadi Kristen karena dia dilayani oleh seorang pastor dari Singapura, dan dia dari Buddhis menjadi Kristen. Ro ma tu jabu nami. Beberapa jam do hami mangkatai, alai hutangihon, "Bu Pendeta, bisa saya bercerita?" "Cerita apa?" "Kisahku tentang keluargaku," inna. "Aha ceritam?" "Au hea do mengalami naeng pamateon ni simatuangku doli anakkonku," inna. "Hea itusuk simatuangku doli anakku siangkangan. Huboan ma tu rumah sakit. Ro parrumah sakit, didok ma songon on, 'Bapak, usus dari anak ini harus dikeluarkan.' Ala nga bocor," inna, "i bagasan. Sahat tu ususna i, hona tusuk ibaen ompungna i." Baru hupingkiri ma inang, inna. Bahasa Indonesia do ibana, sonari marbahasa Batak au. Hupingkiri ma, inna ibana. Molo mangolu do anakkon alai keadaanna ususna kaluar, aha be jambarna? Menderita ma ibana, au pe menderita laho manjaga. Ndang boi be au sonang laho karejo. Ibaen ibana ma haputusan. Idok ibana ma tu dokter on, "Dokter, molo boi suntik mate ma," inna ibana. "Alana ndang tahan au annon mamereng ibana mangolu alai hansitan au manjaga-jaga. Itu pun belum tentu waktuku saya kasih sama dia semuanya. Untahon ma pamate. Nga siap au," inna ibana. Alai on ma karejo na so hadodoan. On ma ulaon na so boi hapingkiran. Ternyata pastor yang telah melayaninya beberapa tahun tahun yang silam menjadi Kristen pengikut Kristus, di saat dia mengalami kesulitan pergumulan, manelepon ibana. Didok ma, aha nuaeng keadaanmu? Ipaboa ma. Ternyata pastor itu bukan hanya seorang pastor, dia juga dokter di Singapura. Ipaboa ma keadaan ni anakna i, boan ma tu Singapura. Asa tabereng jo kondisina. Dung i diputushon ma, diboan ma sian rumah sakit dakdanak on. Umur ni dakdanak on pada saat i masih di bawah 10 tahun. Di bawah 10 tahun. Sahat ma tu rumah sakit di Singapura. Diobati ma ibana. Dia ada di rumah sakit selama 3 tahun. Dan hari ini, amang inang, puji Tuhan, menurut kesaksian bapaknya, dia sehat luar biasa. Jala umurna 13 taon. Tepuk tangan ma tu Tuhan. Luar biasa saya katakan, kadang kita di saat kesulitan itu ada, kita mungkin sebagai umat percaya mengatakan, ndang adong Tuhan i. Pojokna i ngolungkon, ndang adong Tuhan i. Molo adong Tuhan i, ndang sampe songon on martaon-taon au baenon na menderita. Ndang songon bangso Israel on na sai tertekan ibana di penjajahan bangso Babel sampai 70 tahun loh. Di situ Tuhan melihat kondisi si bapak tadi. Mujizatnya, Ibu Pendeta, saya melihat karya Tuhan. Anak saya yang ditusuk mertuaku hari ini sehat dan bisa belajar seperti biasa. Saudara-saudara, nats ini melalui Nabi Yesaya, di setiap pergumulan itu, di setiap tekanan itu, Tuhan menyuruh Nabi Yesaya mengatakan kepada bangsa yang tertekan itu, "Hiburkanlah, hiburkanlah umatku, apuli, apuli ma bangsongki." Luar biasa. Amang inang, adong pergumulanmu, hari ini Tuhan mengatakan melalui firman Tuhan hari ini, hiburkanlah mereka yang bersedih. Apuli ma ruas ni huriam na pojok rohana sadari on. Perkataan ini bagaikan air sejuk ada di tengah padang pasir. Padang pasir, kesulitan kita mencari air di situ. Tetapi hari ini air sejuk itu ada di tengah padang gurun, di tengah-tengah orang yang tertekan. Tuhan hadir, Dia mengatakan melalui hamba-Nya, "Apuli, apuli ma bangsongki." Ternyata, amang inang, bukan hanya penderitaan bangsa itu yang mau Allah pulihkan. Ndang holan tingki tartaban nasida di Babel, naeng paluaon ni Debata nasida sian luat i. Tetapi Tuhan lebih berperkara luar biasa. Apalagi yang Tuhan kerjakan kepada mereka, yang lebih besar Tuhan kerjakan adalah Tuhan manesa dosa-dosa ni bangso i. Dia hapuskan dosanya. Dia selamatkan mereka. Tuhan pulihkan mereka. Sehingga kita mengatakan, penderitaan itu bukan akhir dari kehidupan, tetapi ada suka di balik penderitaan tersebut. I do umbahen molo sai mangapuli hita tu angka keluarga na marhabot ni roha, di balik duka ada sukacita. Tabereng ma muse disi, didok di ayat 2 i nangkinan, perhambaan ini sudah berakhir, kesalahannya sudah diampuni. Ternyata bukan penghukuman pembuangan itu akhir dari kehidupan bangsa Israel. Tetapi keselamatan, penghapusan dosa, pemulihan yang tidak ternilai, seperti emas yang dibakar ke api untuk dimurnikan supaya makin baik. Demikian hidup bangsa Israel. Dibiarkan berada di pembuangan itu sampai 70 tahun, kemudian dibentuk supaya mereka merasakan bagaimana mereka dibentuk oleh Allah. Saudara-saudara, di Advent yang kedua ini, Tuhan akan segera datang memulihkan setiap keadaan. Dia datang menjadi manusia. Dan itu nanti akan kita rayakan in excelsis Deo. Kita akan rayakan itu nanti tanggal 25. Advent ini pernyataan bahwa bukan hukuman, sekali lagi, akhir dari Allah untuk setiap peristiwa yang manusia jalani. Tetapi penderitaan itu awal, tetapi di dalam penderitaan itu Tuhan sudah siapkan sukacita. Jelasnya, Allah tidak meninggalkan kita. Kasih-Nya ada mengasihi kita. Dia bekerja memulihkan kita. Penghiburan Dia berikan kepada kita. Walau terkadang pergumulan itu berat, walau terkadang pergumulan yang kita hadapi sepertinya tidak bisa kita jalani. Tapi firman Tuhan hari ini mengatakan, jangan berputus asa, jangan merasa dunia ini akan runtuh, jangan katakan dunia ini tidak memberikan harapan. Tapi ingat, kita punya Tuhan Yesus yang luar biasa, yang bekerja memulihkan keadaan kita. Maka untuk semua itu, 1 Petrus 4 ayat 7 dikatakan, kesudahan segala sesuatu sudah dekat. Karena itu, kuasailah dirimu dan jadilah tenang, supaya kamu dapat berdoa. Jadi, pangaripunan ni sude parsaoranta tu Tuhan i, tangiangta i do, amang inang. I do umbahen na didokkon, doa adalah napas orang percaya. Molo ndang sipartangiang angka na porsea tu Debata, ndang binoto be di dia pardalanan ni ngoluna i. Doa napas orang percaya. Bila kita tahu bahwa Allah pasti memulihkan kita, bila kita tahu bahwa Allah menghapus dosa kita, bila kita tahu bahwa Tuhan Yesus sudah membuat komunikasi kita baik dengan Allah, maka pengharapan kita bagi perjalanan hidup kita, dohononta ma, hari ini kita jalani, besok akan kita lihat sukacita yang luar biasa. I do umbahen na adong endenta i, ndang adong be siayon disi surgo i. Adong be siayon disi? Daong kan? I ma, tusi do hita? Tusi do hita? Tusi do hita? Saudara-saudara, boi do tabereng molo mangadopi pardalanan ni ngolu hita. Didok tenang ma hita inna, ingkon tenang do mangadopi. Molo emosi hita, dosa do na ro. I do kan? Molo tenang hita, umpamana, ba, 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 inna sada ama ma tu inantana. Molo tor dialusi inanta i, gabe api do na muncul kan? Alai, molo ba, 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 inna amanta i tu inanta i. Alai sai hohom inanta i. Gabe adong ma disi sada pangarimpunan, ndang masa be bada. I do kan? Tabereng ma nantoari sada pemuka agama, si Miftah do goar i. Si Miftah kan? Gabe songon na lungun roha. Marjamita ibana puang. Lewat partukang jual es. Es, kan? Iya kan? Ihuti amanta on jualanna on. Hape marjamita ibana, sude na i lambungna i mamparengkelengkeli. Diolok-olok ibana. Kalau memang belum habis jualanmu, ya udah. Itu takdirmu. Inna ibana te dang i. Hape aha ma na masa sonari dung terjadi na ibaen ni si Miftah i? Hah? Luar biasa juga Tuhan mengangkat orang-orang yang hina. Kalau pemuka agama itu menganggap si penjual es itu hina, Tapi Tuhan mengangkat dia sekarang. Lihat, ketika hoaks itu viral, hoaks, nggak mungkin hoaks ya, karena itu nyata dari amang itu ya, dari si Miftah ya, nggak mungkin. Tingki viral ningku ma, ro ma jolma. Aha ma dibaen jolma tu na manjual es i? Ro manaruhon angka berkat-berkat tu jabuna. Adong manaruhon 100 juta, adong manaruhon 47 juta, adong manaruhon mobil, adong na mandok anakkonmu beasiswa. Dijamin ngoluna. Jadi ndang boi iba lias mamereng na metmet. Tuhan Jesus tubu di huta na metmet, di Betlehem. Alani unang lias mamereng na metmet. Alai tabereng ma pemuka agama i. Aha ma muse na taida? Semua menghujat dia. Ya. Berarti apa yang kau tabur, itu yang kau tuai. Apa yang kamu perbuat, itu yang akan kamu dapat. Persiapkan dirimu. Kita lihat, amang inang, di ayat yang berikutnya. Penghiburan itu seperti di 2 Korintus 1 ayat 3, kita jelas diajarkan, kita mendapat penghiburan dari Tuhan supaya kita diutusnya memberi penghiburan dari Tuhan kepada orang-orang yang lain. Molo didok di ayat 3 dohot 4 nangkin, persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Luruskanlah di padang belantara jalan Allah. Setiap lembah harus ditutup, setiap gunung dan bukit diratakan. Tanah yang berbukit-bukit harus menjadi tanah yang rata, dan yang berlekuk-lekuk menjadi dataran. Itu seruan dari Yohanes di epistel kita tadi. Artinya, kita harus memperbaiki diri agar jalan ketika Tuhan itu datang, kita sudah standby. Ndang songon lima boruboru na mambahen palito i, ndang adong miakna, ro pangoli i gabe ndang parsidohot nasida. Ayat-ayat ini dikatakan menjadi simbol, melalui simbol-simbol itu mau dikatakan, bertobatlah, pauba ma roham. Bukit itu lambang dari kesombongan, baru kalau itu lambang kesombongan, maka buang itu dari perjalanan hidupmu. Rendah hatilah di hadapan Tuhan. Tanah berbukit-bukit adalah simbol hati yang tidak menentu atau galau, yang tidak tulus, plin-plan, yang tidak punya maksud yang baik. Dia punya maksud tersembunyi. Hari ini gantikan hati yang plin-plan itu menjadi hati yang setia. Jangan pernah meragukan kehadiran Tuhan dalam kehidupanmu. Cinta kasih Tuhan itu sudah nyata. Dan kita sudah merasakan itu sampai hari ini. Nangkin adong do tingting di sikola minggu, laho marnatal nasida tanggal 14. Adong disi ende, holan dakdanak na metmet ahu. Alai na boi ahu tu surgo laho. Baru molo sai niingot-ingot dope angka ende ni sikola minggu. Arga do bona ni pinasa. Baru adong muse angka ende i, tanganku na metmet. Amang inang, ingot hamu ma molo di bona pasogit do hatutubumuna, na taboan tingki mar-Advent songon on. Ndang pintor songon on hau dapotta. Boanonta do bona ni pisang. Baru tabuat ma bulu, tarujak ma i sian pinggir tu pinggir, tabentuk ma songon on. Tabuat ma daon-daon, tabuat ma gaba-gaba, kertas krep ma goarna. Iboto hamu do kertas krep? Adong warna na pink, adong na ijo, na boha. Baru tabaen ma hira lobang-lobang bulu, tabaen ma di bagasan abit-abit. Abit-abit, iboto hamu do abit-abit? Baju-baju yang nggak dipakai menjadi sumbu bagi lampu. Ipagalak ma i. Molo disan, tingki gelleng iba, hurasa hamu pe alami hamu, hamu do tua sian ahu. Ndang i, songon i ma dalanna, adong ma muse bodil-bodil bulu. Taingot ma jo naeng tu tano Batak. Nang pe i Bandung on hamu alai ingot hamu ma disi, bodil-bodil bulu. Sian mulai Advent pertama, nga sai mangkulingi sian mulai jam 6 sahat tu jam 12 malam. Mangkuling gabe i hutan bodil-bodil bulu inna. Meriam bambu ma goarna bahasa Indonesiana. Jadi angka suasana-suasana masa lalu i, baen ma i gabe memorim mananda Tuhan i. Hudok nangkinan, adong do kepedulian ni sikola minggu na adong di reformanda on laho mangurupi. Ise siurupanna? Adong sikola minggu di, i dia do nangkinan? Di Pahae. Amang, nga hea au laho tu Panduaan, sian Sibide masuk tu dalam. Mardalan pat do au tu ginjang. Sian dolok tu dolok adong dolok, sian dolok tu dolok adong dolok. Jam 6 pagi sahat tu jam 6 sore. Amang, listrik ndang adong. Aha ma mambaen lampu ni halak i mata ni ari. Ternyata tenaga surya do i ate. Boi ma gabe hera listrik galak i huta i. Alai molo ro mata ni ari, molo ndang adong mata ni ari, lampu teplok ma dipake. Jadi hubayangkon ma amang inang, songon persiapan ni HKBP reformanda on, hubaen ma jo dakdanak i gabe contoh, laho gabe pasu-pasu. Ai gabe pasu-pasu do halak na mempersiapkan diri laho manjalo manomu-nomu Kristus i. Ro ma annon sikola minggu na sian Pahae i, dibereng ma annon angka kado Natal na sian reformanda i, dohonon nasida, hatindanghonon nasida i ma annon, adong do hape natorashu di Bandung. Itulah buah kita merayakan Advent. Hea do hami sian Aceh amang inang, hubuat hami 60 halak sikola minggu. 12 jom marbus sian Aceh tu Hepata. Ibuat hami, holan hudok hami tu Hepata hami, ro ruas i, ise do jolma di Hepata, adong ma disi na pangpang, maaf. Adong ma disi na mapitung, adong ma disi na so martangan, tapi mereka punya talenta yang luar biasa. Ro ruas i, inang, sian hami miak makan nasa on, sian hami boras piga goni, sian hami roti, sian hami Indomie, sian hami tolor. Bayangkon hamu ma, Simpati Star, mobil bus na sian Aceh. Sude bagasina ole-ole Natal ma tu Hepata. Holan sahat hami tusi amang inang, ro ma angka dongannami, donganta na sahaporseaon i, na berbagai macam difabelna, dihaol ma hami. Terima kasih mama, kalian datang kepada kami. I ma ra annon dohonon di sikola minggu na adong di Pahaean. Ro ma annon na nilehon ni angka ianakhonta sikola minggu i sian reformanda. Mereka akan bersukacita. Ada rupanya orang tuaku di Bandung. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, mempersiapkan jalan untuk kehadiran Tuhan tidak gampang segampang membalikkan telapak tangan. Tetapi mempersiapkan jalan itu harus kita lihat dengan hati. Nantoari marnatal do punguan ni Simanjuntak di Lembang. Iboto halak i do holan 10 KK hami disan. Tapi ketika mereka datang kurang lebih 250 orang, las sian rohangku. Hurimpu inan do tu hami hamu ro debe. Angka na sian naposobulung NHKBP na sian Cipaganti on. Molo ro hamu debe martamu i tu hutanami, sai hera las ni roha bolon ma i di hami. Sonari adong ma i si nuaeng na manguluhon parmingguon disi amang sintua Herlan Sipahutar dohot amang sintua TJ Simangunsong. Iboto hamu, 30 halak ma naeng marminggu isi. Kalau lebih, puji Tuhan. Alai molo ro hamu sian kota i amang na sian Jakarta, ya, adong nangkin sian Pulo Mas. Ate amang, nga masitandaan hita. Buat punguan amami sian Pulo Mas. Bereng di Lembang i adong ruas na masihol mamereng harameon ni angka na porsea mananda Tuhan. Da, amang, pos roha. Persiapkan jalan yang terbaik bagi Tuhan. Ketika Tuhan berkarya, Maka kita akan mengatakan, 20 tahun pun Lembang itu, tapi Tuhan menitipkan luar biasa pengharapan baginya. Apa pengharapan itu? Ndang gampang amang inang mambahen satongkin iba, na tadinya kita gereja di gudang, dapat kita beribadah di gereja yang begitu mewah tempatnya. Itu semua karya Tuhan. Sehingga hari ini persiapan kita amang inang tidak lain adalah berserah kepada Tuhan. Pature dalan i, na marbuntulbuntul parata, asa boi goar ni Debata na marsangap. Tuhan Yesus memberkati. Sada sian parpudi, endenami tu hita sude. Ku mau cinta Yesus selamanya. Molo boi diihuthon. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Semua. Ya Bapa, ini aku anakmu, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Tuhan Yesus memberkati. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, mauliate ma Tuhan di parsaorannami dohot Ho di parmingguonnami tingki on. Marsangap ma goarmu. Taruli hami Tuhan di hatam naung saor di tongatonganami. Antong ndang tarhangoluhon hami i, molo pingkirannami hupangasahon hami, molo gogonami hupatujolo hami. Tung sinondangan ni Tondim Tondi Porbadia ma hatami suan rohanami inganan ni hatami. Gabe boi hami Tuhan parade diri laho manjangkon Ho na naeng ro paduahalihon di tongatonga ni ngolunami. Pasupasu sude ruas ni huriam sian sikola minggu sahat tu na matua. Ho ma Tuhan na mangalehon pos ni roha pangkirimon. Molo tung adong Tuhan na mangadopi angka persoalan hidup na so boi dihatahon tu sihatoropan, alai molo mangkatai dohot Ho ale Tuhan, dilehon Ho pos ni roha tu sude hami angka na mangido tu Ho, baru dilehon Ho muse tu hami jalan keluar untuk semua pergumulan kami tersebut. Pasupasu ma Tuhan sude angka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan tingki on, ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan. Sai ro ma Ho Tuhan mangalehon las ni roha di nasida, pangkirimon na mangolu, jala ajari sude ruas ni huriam mandok mauliate tu Ho ale Tuhan na badia. Songon i Tuhan di bagasan sadari on huboan hami ruas ni huriam na marsahit di rumah sakit manang di bagas nasida marsadasada. Ho ma Tuhan na ro manopot nasida, patogu haporseaon nasida, uju gale pamatang nasida ala ni angka sahit na menggerogoti pamatang nasida. Tuhan, unang baen mandele nasida, unang baen kecewa nasida. Tuhan yang kami kenal adalah Tuhan yang sempurna, yang menjamah setiap sakit penyakit. Ubat na pinangan nasida, baen ma i parhitean pamalumhon angka sahit na adong di pamatang ni ruas ni huriam. Ale Amang pardenggan basa, songon i nang sude angka pardalanan ni huriam, mauliate ma Tuhan. Mardalan do sinode godang sian mulai tanggal 2 sahat tu tingki on Tuhan, pelantikan ni pimpinan ni HKBP di Pearaja Tarutung. Tuhan, asi do roham. Dipaloas Ho Tuhan angka pimpinan i manghobasi di taon 2024 sahat tu 2028. Antong pangke ma nasida, parsahalai ma nasida, mamboan HKBP tu visi misi HKBP, i ma gabe habaoran ni pasupasu tu sandok portibi on. Asi roham Tuhan, sai Ho ma na mangaramoti sude hami angka parhaladoM di Resort Bandung Tengah, secara khusus di HKBP Reformanda on. Pangke hami Tuhan gabe pasupasuM, mamboan angka ruas ni huriaM martambatamba porsea tu Ho ale Tuhan, na mangolu jala na mangalehon angka las ni roha di hami. On ma hami Tuhan, di bagasan las ni roha do hami mamereng kehadiran ni angka natuatuanami. I ma Tuhan, naposo bulung na jolo Tuhan manghobasi gabe naposo bulung ni Cipaganti Tuhan. Ro nasida patuduhon songon las ni rohanasida masihol mangebati huria on. Dipatupa nasida Tuhan pujian las ni roha. Patuduhon habalgaonMu ma i marhite haroronasida di tongatonga ni huria on. Pasupasu amanami, inanami, di angka parsaorannami sadari on. Molo mulak pe nasida Tuhan sian inganan on, Ho mangiringiring langkanasida, jala sahat tu bagasnasida di angka inganan na marserak i, so hurang manang aha. Tuhan, pardosa na godang do hami, badia do anggo Ho. Sai sesa saluhutna dosanami, asa tama hami hasahatan ni pasupasuM. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo jala tangihon tangiangnami. Amen. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha, hasangapon hamuliaon dohot pujipujian ma di Ho, ro di saleleng ni lelengna. Mauliate ma rohanami di Ho, ala ni asi ni roham dohot holong ni roham, ai disuru Ho do AnakMu na sasada i, asa malua na ginomgomanMu sian dosana be. Na marlas ni roha do hami nuaeng di bagasan haserepon ni roha, marningot haroro ni AnakMu dohot hapapatarna tu liat portibi on. Ale Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na mangolu i, pinuji ma Ho ala ni asi ni roham, ala dipatutoru Ho dirim gabe saor Ho tu hami, jolma na lea, asa malua angka na pinillitMu sian dosana be. Marlas ni roha do hami nuaeng, jala mauliate rohanami, marningot harorom mangebati hami. Sai topot ma huriam, jala pature ma i bahen ingananMu. Bongoti ma rohanami, parbadiai jala patiur ma saluhutna i. Marhitehite sondang ni barita na uli, asa hobas hami paimahon harorom na sangap i. Sai pasupasu ma na manggomgomi hami, dohot saluhut raja ni halak Kristen. Sai sondangi jala pasupasu ma saluhut pandita, guru, sintua, evangelis, dohot angka na paturehon na marsahit, asa margogo nasida mangaramoti huriam. Sai sungguli ma hami tu hamubaon ni roha na tutu. Apuli ma angka na marsak, urupi ma na targogot dohot na marsahit. Sai patiur ma langka ni na laho mate, asa torang rohanasida manopot hasonangan i. Sai topot ma dongannami na di haholomon, pabinsar ma barita na uli tu nasida, asa lam tamba angka na porsea, dohot na pasangaphon Ho di ari harorom na sangap i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, Jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Cek, cek, cek. Tu hita sipaganti asa marfoto jo. Dung sidung i annon, tu hamu amanami, inanami, sian sektor onom Sipaganti asa rap, rap mata ma hita dohot alumni. Oke, marfoto ma jo, dung i tu belakang ma hita.